pāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Khanti upapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Khanti paramatthapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Saccapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Sacca upapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Sacca paramatthapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Adhiṭṭhānapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Adhiṭṭhāna upapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā. Adhiṭṭhāna paramatthapāramīsampanno